Hola, hola, ¿cómo están? Pues hoy tocó preparar unos deliciosos tamales de elote. Pues aquí tengo 12 elotes. Vamos a rebanarlos y licuarlos en la licuadora. Vamos a colocarle una barrita de mantequilla de 125 gramos. Vamos a colocarle una taza de azúcar y un cuarto de cucharadita de Royal. Vamos a licuar todo y vamos a agregarle una taza de minza. Vamos a envolverlos, puede ser en hojas verdes del elote o en hojas secas de maíz, obviamente. Acompáñalos con un vaso de leche fría o con salsita y crema o, por qué no, recalentados doraditos con un café. Bendecido día.